Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem leqṭayef, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad ṭṭfeɣ leqṭayef, les cheveux d'ange. Dagi ad ɛeddiɣ ad kkseɣ akken une quantité akken ad xedmeɣ, ad ɛeddiɣ ad tt-id-zḍeɣ. Neɣ gezmemt-tt s lmus, ilaq ad teẓḍemt d amecṭuḥ, d arqaq. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ kan akka ciṭuḥ s uṛubu. Ur teẓḍemt ara alamma d ayen yuɣal d arqaq mliḥ mliḥ. Ha-t-aya, zḍeɣ kan akka ciṭuḥ, ya ttɛassaɣ, ur ilaq ara ad t-zḍeɣ alamma d ayen yuɣal d la poudre. Ha-t-aya dagi ad ɛeddiɣ après ad t-id-smireɣ ɣer daxel usaladi. Dagini, ur zmireɣ ad kent-id-fkeɣ acḥal s les grammes. Dagini xedmeɣ-d akka ciṭuḥ kan, ffɣent-id à peu près setta. Ha-t-aya dagini ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n lluz, yesɛa tiqcert. Ciṭuḥ n lluz, kkseɣ-as ticlemt-nni sufella. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lǧuz. Ciṭuḥ les amandes, ciṭuḥ ayen i tesɛam, tzemremt ad t-txedmemt même s lkawkaw, mačči lamma kan s lluz, xedmemt-tt-id s lkawkaw. Dagini swa ad s-txedmemt akkagini s uṛubu, ur ilaq ara ad teẓḍemt alamma yuɣal d la poudre. Neɣ ad tɛeddimt ad s-txedmemt akk akkagi s lmus, ilaq quand même ad ilin les morceaux-nni d imecṭuḥen. Nekk ur bɣiɣ ara ad t-zḍeɣ akken yuɣal, alamma yuɣal akken am la poudre. Dagi ad ṭṭfeɣ ssmen, ad ɛeddiɣ ad t-id-ssefsiɣ au micro-ondes. Win ur iḥemmlen ara l'odeur n ssmen, yezmer ad t-yexdem s le beurre, s wudi. Mais zeɛma le meilleur goût d ssmen, win i iḥemmlen ssmen. Atay dagini anda t-id-ssefsiɣ, akken i tettwalim, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit. Zzit n sans goût i wakken ad d-ffɣent ttgermemmicent. Zzit-agini ara sent-ifken le croustillant-nni. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ le sucre glace. Dagini sskeṛ, xedmemt ayen i kent-yehwan. Ur ttḥawalemt ara, xaṭer après la fin ad nexdem ccerbet. Nekk xedmeɣ-as dagi tlata tɣenǧawin n sucre glace. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ssmen. Dagini ad s-txedmemt alamma twalamt leqṭayef-nni nejmaɛen-d akk akkenni ssmen-agi. Bien sûr, ad s-nernu la vanille, neɣ win iḥemmlen ciṭuḥ n lqerfa. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman n zzher, aman n zzher kif kif, xemmemt ayen i kent-yehwan. Tin ur iḥemmlen ara l'odeur n waman n zzher, ur s-txeddem ara. Dagini ad ɛeddiɣ ad rwiɣ irkulli, ma la walaɣ tejmaɛ-d akk, tejmaɛ-d leqṭayef-nni. Ma ur tejmiɛ ara, ad s-rnuɣ akken ciṭuḥ diɣen n ssmen. Dagi ad ṭṭfeɣ lmul-agini, ad s-xedmeɣ akken, ad s-xedmeɣ akk akkagi taɣenǧawt n ssmen. Ad ɛeddiɣ ad rreɣ leqṭayef-nni. Twalam, nniɣ-d ssmen-nni ara yelxes akkagi. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad tent-id-xedmeɣ, ad tent-id-ɛemreɣ. Syimt salimt-d s leqṭayef-nni, salimt-d leryaf-nni, awakken mi ara nerr ar daxel les amandes-nni, ur ɣ-id-tteffɣen ara sur les côtés. Hatay dagi ad teṭṭfemt afenǧal, ad s-tekkimt akkagi, awakken ad yessed, ad tessdemt akkagini s lkas. Ad s-ternumt ar tlemmast, ar tlemmast-nni kan ad s-ternumt akkagi les amandes neɣ lkawkaw, ayen i tesɛamt. Ad s-txedmemt lpistac, ayen i tesɛamt deg uxxam. Ha-t-aya tessimt ad terremt kan akka i tlemmast-nni, leqṭayef-nni ad ten-id-tessalimt, ad tessalimt leryaf-nni. Ad nɛeddi diɣen ad t-nɣumm akkagini s leqṭayef. Ɛemremt-tt mliḥ, axaṭer après ma ad ten-nessed akken s lkas, ad ṣubbent. Lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur 170, 170 degrés, wakken ad yeḥmu. Ha-t-aya dagini fukeɣ-d la quantité-nni, nekk xedmeɣ-d setta. Ha-t-aya daɣen ad s-teṭṭfemt afenǧal daɣen, ad s-txedmemt akk akkagi, wakken ad tessdemt akk mliḥ leqṭayef-nni. Ha-t-aya dagi anda i tent-id-ssdeɣ. Uqbel ad tent-rreɣ ɣer daxel n lfur, ad s-ternuɣ akkagini daɣen sufella ciṭuḥ n ssmen. Ha-t-ay. Rriɣ-tent ar lfur armi ad twalimt akkagini la couleur-agini amek i d-teffeɣ, xaṭer ma as-ternumt akkenni sufella cerbet, après diɣen ad rnunt ad fonsint ciṭuḥ. Ha-t-ayen kan amek i tent-id-ssewweɣ, akken i kan ḥmant. Akken i kan ḥmant ara tesmiremt akkagini sufella tamemt-agi. Ha-t-an akka i tettwalim amek i tt-tettess. Lqeṭṭayef-nni llant ḥmant, akken kan i tent-id-kkseɣ i lfur. Smiremt-as akkagini tamemt-nni. Ha-t-an akka i tettwalim amek i ttessent tamemt-nni, xaṭer ḥmant. Tamemt-nni d tasemmaḍt, ulac acu s-rniɣ, ur s-rniɣ ara aman n zzher. Mi teǧǧamt irkelli teswa tamemt-nni, ad tɛeddimt ad tent-id-tekksemt. Ha-t-ay la décoration, xemmemt-as ayen i tesɛamt deg uxxam, ayen i kent-iwejden, akken tḥemmlemt la décoration. Ha-t-an. Tteffɣent-d ttgermimicent imi s-rniɣ ciṭuḥ-nni n zzit ar ssmana-nni. Ha-t-ay la couleur, ffɣent-d acek-itent, mais juste un petit peu la caméra-agi teffeɣ-d ciṭuḥ foncé, d amek i kent-id-nniɣ, ur ilaq ara ad teǧǧemt alamma tfonsi mliḥ. Xaṭer ma as-ternumt akkenni tamemt-nni, ad rnunt ad fonsint ciṭuḥ. Ha-t-ay ad kent-id-bḍuɣ yiwet, ad twalimt amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d acek-itt, d taẓidant. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.